Hello everyone, aji bi narukhi na short video ekta te apni khan sob ke welcome kuri ase. Etia bi apni khan dikhi ase la moi ki kuribole ase, guitar dikhi kena hai apni khan para bhabna kuri thakibo, gana ekta toh kuribo naki koina. Yes, of course, moi gana ekta kuribo. Hoile bi gana nakura age te koina moi short encouragement ekta dibole ase, especially youth khan logote. Kile koile tu ami khan para hodai gana kuribole mon, hoile bi kitiaba tu electricity, current laga problem thake, guitar maribo napare, enaka bishi problems hoi thake. To etu khan karne moi special ekta encouragement dibole mon thaka tu, guitar pari kena thaka tu hoile eku loss nai. Etia kobo gole tu dunia laga singer khan para instrument, sound track khan nabanai se koile tu ki hobole thaka? Hoile bi etu khan bana karne tu bishi helpful pai ase. Hoile bi jodi current nathakise koile tu guitar bajabole parise koile tu ekdam success ekta hoi jai. Etu karne simple, bishi hi-fi la bi nohoile bi simple chord ekta sikhi kena Isor la naam ucha kuribole karne guitar mari na gana kurise koile tu sabse best, ekdam local la voice te aru local music te etu bishi bhal hune, aru especially kunba ama baba khan para bishi attract ekta ase. Etu karne encouragement ekta eneka dibole mon ase. Guitar bishi, etia moi koa nishina bishi pari kena bi kam nai, hoile bi short yate tinta chord, tinta chord para bi apni ene aram para gabo pare. Etia moi chord tu bishi dababole pare, bishi thuribole pare, hoile bi koi kena simple tinta chord para ekta gana kuri moi dikhai dibo. Aru etu simple chord para ami khan bi eneka try kuribi, aru age te eneka age age te sikhi kena eneka bajai kena aste aste pari jabo koina etu apni khan ke short encouragement ekta di ase. Youth khan kote kote hoile bi mon dukh nakuribi, guitar sikhibole try kuribi, aru sikhise koile tu etia moi koa nishina eku loss nai de koina etu janai di ase. So etu tu G chord ase, etu G chord ase, aru C ase, D chord ase. To etu tinta chord para moi etia gana kuribole ase. Aru etu tinta chord tu hoile tu ki la gana tu hoile bi aram para gabole paribo. Etu karne sathi khan mon dukh nakuribi, try kuribi de koina narukhi na etu janai di ase. Etia moi gabole la tu Konyak la gana ase, bishi purana gana ekta ase. Laisi ba dekhan ya, Bible te morom kuribi koa la gana ase. Aji thakibo pare, hoile bi kali nathakibo pare. Kile ama la life tu hoile tu ekdam uncertain ase. Ama la life tu, ama la jiban tu hoile tu kali ki hobo, aji ki hobo, etia ki hobo najane. Ami la life tu hoile tu Isor para ketia loi jabo najane. Etu karne Bible te morom kuribi de. Time tu Isor karne dibi de koina etu la gana kuribole ase. Sabai.